Programa ne'e realiza husi WFP. Sá hanoin todan liu mak momento ha'u-nia alin fila. Dala ruma sente emosionante uitoan. Momento ha'u hanoin barak hela. Maibé ha'u hanoin, ha'u-nia alin mós hakarak ha'u hakarak kontinua estuda. Glow up ne'e la'ós hanesan iha superfisiál de'it, iha liur de'it, maibé mós iha espiritualmente ita-nia laran mós ne'e hanesan bele dehan glow up hotu. Se ita hakarak sai hanesan ita-nia hakarak, Do it now. Glow up from inside out. Let's start. Epizódiu rua. Hello girls and boys! Hahán saudavel no ezersísiu halo ita-nia isin perfeitu no fuan saudavel. Mai ita sai furak no atrativu hodi asiste podcast ida-ne'e. Nia fuan májiku mak 142. Mai ita glow up from inside out. Hamutuk ho imi-nia Carla Neneli. No ho Astuka Joel Mafo. Iya, gosta loos sempre hatene an hanesan ne'e. Ya, hatene Astuka, maibé, mak ne'e, kakutak glow up, kakutak tenke glow up, sebenarnya. By the way, ita iha ona epizódiu segundu. Ya, semana kotuk to, ita lansa semana kotuk, ya. Epizódiu primeiru. Tempu la'o lalais, mas dook husi ó la di'ak. To'o ne'ebá, ha'u haree hela dom ba husi Facebook, to'o de'it iha estúdiu ida-ne'e. By the way, maun Joel, oke, ya. Iha epizódiu primeiru, maun sente iha ona glow up? Atu husu dehan mudansa ka? Ya, ya, mudansa husi saida mak ita ko'alia ona, ita ko'alia barak ona iha epizódiu primeiru, depois, hanesan iha semana kotuk ka epizódiu primeiru, ha'u dehan katak ezersísiu sira-ne'e la todan. Saida mak todan, ha'u-nia isin, atu hadeer sedu, halo ezersísiu, entaun ne'e difisil loos, maibé husi ita ko'alia barak, Carla mós ko'alia, depois, hanesan ida-ne'e motiva loos ha'u, depois ha'u fila ba uma, buka tan iha média sosiál sira, bele, hanesan body goals ka, saida ka bodyguard ka, everything. Maibé, body ne'e, body hotu de'it. La'ós Joel body, keyword la'ós Joel body. Bele, liuhusi podcast ida-ne'e kan, maun Joel sai ba hakarak hanesan body goals. Além de ita simu Q&A husi ita-nia viewers sira, ne'ebé mak ona hela, sira ne'ebé asiste hela Spotify, YouTube, Facebook. Keta haluha, iha epizódiu ne'e ami mós sei nafatin simu ita-boot sira-nia Q&A. Se karik kamu maun Joel labele atu hatán, kalma, sé mak ajuda, sé mak ajuda? Ita-nia guest. Oh, ha'u hanoin Avó Google mak ajuda. Avó Google bele, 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 bele. Tanba ita rua ne'e Google tu. Entaun, mai ita komesa epizódiu segundu. Today's Glow Up Talk mak istória kona-ba Mana Debbie. Ida-ne'e mak ita-nia Today's Glow Up Talk. Espesiál to? Espesiál. Tanba epizódiu primeiru ita rua mesak de'it. Mana ne'e ha'u seidauk, ha'u rona naran de'it. Mana ha'u seidauk hasoru ida. Ha'u mós hotu, maibé ha'u rona informasaun uitoan de'it. Uitoan. Katak mana ne'e maun Joel glow up loos, ha'u atu sente atu insecure ba. Fatin ida, ha'u bele bá mós tiha ka? Bá mós bá, agora ha'u bá fila kena. Oinsá halo transformasaun, oinsá mana glow up. Ya, mas em termos fizikamente, depois iha kakutak, kelas. Ya, ida-ne'e mak ha'u dehan iha epizódiu segundu ne'e. Espesiál loos to? Loos. Entaun, ita konvida ita-nia bainaka. Konvida de'it ona ka? Esa duké ita rua mak ko'alia barak, halo viewers sira bele. Tanba epizódiu primeiru ita rua mesak de'it. Ko'alia barak tiha ona, agora ne'e, nusá la fó tempu ba ita-nia guest. So, mai ita konvida ita-nia guest ohin loron nian, Mana Debbie. Basa liman, basa liman, basa liman, basa liman, basa liman. Halo, halo, Mana. Bem-vindo. Ya, halo, ya, ya, ya. Esa, ita-nia podcast mais ke ba segundu ona, mas. Ya, pas. Komprende tiha ona. Mana Debbie ninia oin ne'e glow up loos. Oke, so, ida-ne'e obrigada, obrigada. Ya, enerjia loos ne'e. Loos enerjia, ya. Ita mai ne'e sente, oin ne'e antes ne'e, se husu ha'u karik, kondisaun antes ha'u baibain hela. Depois hasoru mana ne'e. Ha'u hanesan baibain imi Gen Z sira hanesan nafunan ka, saida ka? Nafunan renda-renda, nafunan renda-renda, biku-biku. Biku-biku. Mas, ita-nia viewers sira mós seidauk hatene. Mana Debbie glow up. Loos. Oinsá, husi saida? Mana Debbie servisu iha UNFPA, mana mós hetan oportunidade bolsa estudu. Ida-ne'e interesante, ya, satu itu kalau. Ya, by the way, mana, so, ami hatene introdusaun uitoan de'it. Ha'u husi munisípiu Baucau. Oke, Baucau. Baucau. Dezde ki'ik kedas ha'u eskola iha ne'ebá, iha eskola primária, eskola pré-sekundária mós ha'u iha Baucau, iha Eskola Sekundária Santo António Baucau, bolu ESA. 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 Ya, ba iha eskola sekundária mak ha'u muda mai Dili. Ha'u muda mai Dili, ha'u bá eskola iha eskola Colégio de São José. Ha'u la hatene se Carla sei hatene, eskola ne'e la eziste ona, eskola ne'e taka depois de ami gradua iha 2011. Mas ikus sira ne'ebé mak gradua husi eskola ne'e iha 2013. 13, oke, ya, ya. Sin. Ne'ebé mak bolu Saños. Saños, ya, ya. Saños, ya. Oh, uluk ne'e API. Eskola sekundária iha ne'ebá, iha São José Balide. Depois ha'u remata ha'u-nia eskola iha São José Balide, ha'u kontinua ba iha eskola ida iha Singapura, bolu United World College. Eskola ne'e hola parte iha movimentu edukasaun globál ida, bolu United World Colleges. Ha'u hetan bolsa estudu iha ne'ebá, entaun ha'u kontinua ha'u-nia estudu espésie de pré-universidade iha Singapura ne'ebá, iha UWCSEA. Ah, ya. United World College of Southeast Asia. Asia, ya. Tinan tolu. Tinan tolu hanesan ne'e, depois ida-ne'e mak ha'u kontinua aplika ba iha universidade, hodi foti ha'u-nia undergrad. Kontinua iha Estadus Unidus Amérika, iha eskola naran, eskola ki'ik ida, iha ne'ebá, iha upstate New York, iha estadu Nova York, mós iha liu leten ne'ebá, besik Kanadá, bolu Saint Lawrence University. La hatene. Lembra, ko'alia, mas ha'u sente só, ha'u tenke sekir, mas la. Ya, gradua ne'ebá, depois ida-ne'e hotu, ha'u hetan oportunidade, ha'u halo post-baccalaureate teaching fellowship. Iha ne'ebé ha'u hanorin inglés. Iha eskola imigrante ida iha Tailándia ne'ebá, ne'ebé mak besik Myanmar. Ha'u hanorin, kuaze ha'u-nia estudante sira, maioria estudante sira imigrante husi Myanmar, husi estadu lubuk ida iha Myanmar ne'ebá. Depois ha'u-nia teaching fellowship hotu, ne'e mak ha'u foin mai fali iha Timor. Mana Joel foin de'it iha husi pós-graduasaun, feto. Mas sela sala iha sama, kita tidak iha. Tanba valór di'ak, entaun, of course, pasti. Romo Edu momentu ne'ebá ami-nia diretór eskola. Nia promete kedas estudante sé de'it mak iha sira-nia primeiru trimestre hetan valór di'ak, nia fó kedas bolsa estudu. Entaun, iha primeira klase kedas ha'u husi segunda trimestre até ha'u remata ha'u-nia primeira klase, ha'u eskola mak fó bolsa estudu, signifika ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe lalika selu ona. Livre. Sin, depois ba to'o iha segunda klase, ba to'o terseira klase, iha tanba eskola ne'e, eskola jezuíta nian, entaun sira parseira boot ho eskola jezuíta sira mós iha mundu. Liuliu iha Austrália, entaun iha eskola ida sira bolu Riverview. Eskola ne'e mak, lae, eskola ne'e mak apoia alunu sira ne'ebé mak mellór valór iha sains. Entaun sira mak kontinua fali ha'u ho amiga ida, ami-nia turnu. Kontinua fali ami-nia bolsa estudu. Entaun durante ami na'in-rua iha ne'ebá, iha sains tinan rua nia laran, entaun ami remata, eskola ne'e mak kobre ami na'in-rua nia, ya, ami na'in-rua nia fees, no administrasaun sosiál iha eskola, sains to'o ami remata. Husi ita sama de'it ha'u rona glow up, to'o ita iha be. Agora ne'e mós ohin informasaun entaun mana hetan bolsa estudu atu ba iha Estadus Unidus Amérika. Sin. Ne'e, oinsá mana bele hetan? Iha agora ne'e foin daudaun. Bolsa estudu agora ha'u hetan atu arranka iha tempu hirak nia laran, iha semana ida-ne'e nia laran. Safe flight, tapi follow kuna ya, safe flight. Mana bá hela mesak ka? Presiza ema te'in karik ha'u. Komesa, komesa, komesa saida. Fulbright scholarship, bolsa estudu Fulbright husi Estadus Unidus Amérika. Bolsa estudu ne'e nia istória naruk, Estadus Unidus Amérika rasik fó apoiu, suporta ona estudante barak husi Timor ba eskola, sira foti sira-nia mestradu, balun foti doutoramentu iha ne'ebá. Entaun, depois de ha'u remata tiha ha'u-nia estudu undergrad iha Estadus Unidus, ha'u aplika diretamente ba iha Fulbright. Oke. Ha'u la konsege liu iha momentu ne'ebá iha 2020. Oke. Tanba ha'u hanoin karik sedu liu, ha'u presiza esperiénsia uitoan antes aplika vida ba profisionál importante. 2023, ha'u aplika, nia prosesu naruk. Oke. Kuaze tinan ida hanesan ne'e. Ini interesante. Kuaze tinan ida hanesan ne'e, ha'u aplika, maka ha'u rona rezultadu iha fim do ano 2023, katak ha'u mós selesionadu hanesan bolseiru ida. Maibé momentu ne'ebá ha'u seidauk hatene universidade ida ne'ebé, tanba tuir Fulbright nia prosesu aplikasaun, ita aplika uluk ba bolsa estudu. Embaixada mak toma konta kona-ba ida-ne'e. Ita liu tiha bolsa estudu, depois mak foin sira hatama ita-nia aplikasaun ba universidade. Universidade balun ita opsaun mak ita hili durante ita halo ita-nia aplikasaun. I universidade rua ka tolu mak ha'u momentu ne'e mensiona iha ha'u-nia aplikasaun, maibé sira konsege hatama ha'u-nia aplikasaun ida ba iha universidade ne'ebé ha'u hakarak loos. Sira hatama universidade. Ne'e mak ida agora atu bá ne'e ka lae? Sin, sira hatama ha'u-nia aplikasaun mós ba iha Universidade Columbia, ba iha School of International and Public Affairs, ka SIPA. Ha'u la espekta, ha'u la hatene, to'o ikus mai ha'u rona katak ha'u liu, ha'u tanis. Loos. Ya, tanis tanba ha'u. Universidade ne'ebá ne'e difisil loos ema atu asesu ka lae. Ya. Depois derrepente rona rezultadu, mana de'it pasa. Sin, la espekta loos, la espekta loos, entaun iha prosesu balun ne'ebé mak ha'u presiza liu, tanba eskola ne'e mós, bele dehan karik se foin primeira vez iha estudante sira bolu full time student husi Timor atu ba eskola ne'ebá. Jangan bilang ne'e Timor mana? Sin, ne'e mak primeiru, wah, ne'e glow up. Tuir informasaun ne'ebé ha'u rona. Obrigada. Tenke aplausos, ne'e ezemplu di'ak loos ba viewers sira. Tenke, ita hadeer, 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 hadeer. Ne'e mós ohin ke hadeer, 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 hadeer. Tuir informasaun ha'u rona, Sua Exelénsia Prezidente Ramos Horta, nia pernah eskola ne'ebá, maibé la'ós full time, só foti semestre ida iha ne'ebá. Oke. Wow. Se primeira full time student ba eskola ne'ebá husi Timor, mak tuir informasaun, tuir informasaun. Iya, itu namanya. Itu aturan. Ya, udah, bau. Tenke selfie lah. Maibé, mana, by the way, husi mana nia esforsu sira ne'ebé mak atinje glow up desde SMA. Mós prosesu la fasil ida. Oh, obviamente, ya. Depois mana mós iha tiha momentu ne'e mak sente hanesan pesimista tiha loos ka lae. Ya. Universidade ne'ebé mana atu bá ne'e mós la'ós fasil ida. Ema susar tebes atu asesu. Mas mana hetan oportunidade ne'e. Ami rona mós informasaun katak antes ne'e kan mana falla tiha 2020, 2020. Ya, 2020, primeira vez, primeira vez, no? Depois de husi ensinu sekundáriu, to'o pós-graduasaun. Iha ne'ebá ne'e ha'u rona dehan katak difisil uitoan, susar tan momentu dehan susar atu buka ekonomia osan. Bele konta uitoan ho ida-ne'e? Ya, susar. Ha'u bele dehan, ha'u-nia família la, se ekonomikamente la boot liu, mós la ki'ik liu, entaun ha'u bele dehan, ha'u iha priviléjiu uitoan, ita bele dehan la kompara ho família sira seluk, maibé pelumenus ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe mós servisu, ha'u-nia mãe hanesan parteira senior ida iha Baucau, no ha'u-nia pai mós iha esperiénsia durante Indonézia nia tempu, sai hanesan administradór, maibé ha'u utiliza ha'u-nia kapasidade, ha'u-nia saida, para atu ajuda minimiza sira-nia todan hodi sira eskola. Entaun, agradese tanba liuhusi bolsa estudu ne'ebé mak ha'u hetan. I pré-sekundária mós ha'u hetan bolsa estudu. Oke. Husi Ministériu Sosiál. Husi Ministériu Sosiál, depois kontinua mai iha Saños. Agora ita bele dehan eskola karun. Uluk iha Saños ne'ebá ladún karun. I konforme situasaun inflasaun momentu ne'ebá no oinsá. Agora ita bele dehan vida karun loos. Uluk mós ita bele dehan vida karun konforme kondisaun ne'ebá. Iha kondisaun momentu ne'ebá. Entaun, bele dehan mós Saños momentu ne'ebá mós eskola katólika ne'ebé mós bele dehan karun hotu. Propinas karun. Iya, nia propinas bele dehan karun hotu. Entaun, agradese tan momentu ne'ebá ne'e ho esforsu kontinua hadi'a nafatin ha'u-nia valór sira iha eskola, entaun eskola mós kontinua ho apoiu ne'ebé sira hetan husi Riverview School husi Austrália ne'e, hodi kontinua suporta ha'u-nia estudu to'o remata ho bolsa estudu ne'e nafatin. Ida pas kona-ba iha bolsa estudu atu ba iha be Estadus Unidus Amérika, ne'e kan primeira ida ba United World College ne'e? Ya, ne'e kan mana foin dehan falla hotu. Falla ne'e tanba saida? Momentu atu hanoin atu aplika atu bolsa estudu, atu dehan de'it ba eskola iha liur, la'ós iha Timor, ne'e ita hanoin barak ona. Ita hanoin barak ona, tanba ita presiza orsamentu atu bele selu ita-nia eskola loos ka lae ba ne'ebá. Entaun, dalan seluk mak tenke aplika bolsa estudu. Atu aplika bolsa estudu, bolsa estudu mós tenke kompletu atu nune'e labele halo todan ita-nia be inan-aman. Inan-aman, tanba ho rekursu finanseiru ne'ebé limitadu ka lae. Entaun, grasas a Deus, aplikasaun ba bolsa estudu United World College ne'e, momentu la'o di'ak de'it, la'o di'ak. Konsege aplika tiha, tanba durante mós ha'u hein, entaun konsege aplika tiha ba UNTL atu tama eskola medisina, naran liu tiha, ha'u deside ba fali UWC, hakarak hetan esperiénsia ne'ebé mak globál uitoan. Entaun ha'u deside, ha'u dehan karik ninia trajetória ba iha futuru no dezenvolvimentu karreira ne'e karik la'ós iha dalan medisina ne'e, mas karik iha fatin seluk, ya, research. Esperiénsia husi IWC, depois kontinua ba iha tan área estudu sira seluk. Entaun ha'u ba iha IWC, graças a Deus momentu ne'ebá la iha problema ida ohin ha'u mensiona uitoan ho pesimidade ne'ebé mak ha'u sente ne'e momentu ida aplika ba be Fulbright nian ne'e, primeira vez aplika Fulbright iha 2020. Ha'u ne'e sente hanesan, momentu ne'e semangat loos. Tanba ha'u hatene karik ema barak, ha'u nota iha ema barak esperiénsia, kolega sira ne'ebé mak momentu ami gradua hamutuk iha Saint Lawrence iha Estadus Unidus ne'e. Ema remata ema nia undergrad hotu, ema imediatamente ba kedas iha, foti kedas sira-nia mestradu. Agora, se ita tanba ita, se ha'u pesoalmente ha'u depende, hakarak atu kontinua foti mestradu, ha'u tenke, hakarak ka lakohi, ha'u tenke aplika bolsa estudu. Para atu nune'e kontinua nafatin. Labele halo todan família, tanba estudu bacharelatu kompara ho estudu mestradu, estudu mestradu karun ne'e. Depende mós saida mak eskola ne'ebé ita ba, área ne'ebé ita foti. Entaun, ha'u momentu ne'e pesimista uitoan, ha'u sempre ha'u hanoin, ha'u dehan karik la'ós agora, tanba agora daudaun, ha'u remata iha ha'u-nia undergrad iha Estadus Unidus Amérika, ha'u foti ha'u-nia bacharelatu iha siénsia polítika no ekonomia. Oke. Entaun, momentu ha'u hetan fellowship hanorin iha Tailándia, ha'u-nia esperiénsia halai dook, sees uitoan husi ha'u-nia área estudu. Oke. Ha'u hanorin fali inglés, ha'u hanorin fali matemátika, depois hanorin fali extracurricular sira seluk. Entaun, múzika, ezersísiu, bele dehan karik, se ha'u foti edukasaun, depois ha'u hakarak atu aplika ba hanorin ka, ida-ne'e sira iha relasaun, be. Momentu ne'e ha'u-nia área estudu oin seluk tiha, ha'u hetan fali oportunidade ba hanorin fali. Entaun, karik ne'e mak durante momentu tama to'o iha etapa interview nian, entrevista nian. Sira husu pergunta, ha'u hanoin ha'u-nia resposta ba pergunta sira-ne'e di'ak hela, iya, la iha problema, maibé ikus mai ha'u nota dehan ha'u labele liu, parese ke tanba sira hakarak dehan pelumenus iha esperiénsia uitoan servisu kontestu Timor hanesan ne'e mak ha'u deside di'ak liu ha'u fila fali mai, ha'u buka took oportunidade servisu took iha Timor. Grasas a Deus ha'u hetan oportunidade servisu UNDP, depois sira-ne'e, ha'u kontinua servisu governu, depois ha'u fila fali mai UNDP tan, mak ha'u ikus mai agora daudaun servisu UNFPA. Mas, buat sira-ne'e ita hanesan ita dehan, ita atu, mezmu ke atu priviléjiu, mas, of course, ita la sees husi prosesu ne'ebé mak. Iya, loos. Ne'e loos. Ka sentimentu ida ohin mana sente dehan pesimista. Além pesimista, iha poin-poin ne'ebé mak sei hatudu katak sente kole. Atu rende. Iha ka lae tempu sira hanesan ne'e? Se. No ida ne'ebé mak todan liu atu halo mana hanesan. Ah, dari isla ba. Ha'u hanoin todan liu mak momentu ha'u nalin fila. Dala ruma sente emosionante uitoan. Deskulpa. Di'ak hela. Tisu. Nia fila loos iha tinan kotuk. Deskulpa. No, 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 di'ak hela, di'ak. Nia fila tinan kotuk, antes ha'u rona katak ha'u liu, ha'u aplika antes ne'e. To'o bolsa estudu Fulbright ne'e, ha'u nalin hatene. Depois de demoras iha fim do ano. Idade hanesan, deskulpa. Ha'u nalin tuir kedas ha'u. Oh. Sin, nia fotografia. Oke. Bonita. Área ne'e bem. Ya, ya, ya. Sin. Oke. Iha pontu sira ha'u moris ne'e mak down liu, ha'u bele dehan. Sin, ne'e, oke. Ya, tanba momentu ne'e ha'u aplika, ha'u seidauk rona rezultadu. Iha novembru ne'e rasik, depois de ha'u nalin fila mak ha'u mós hetan informasaun katak ha'u-nia aplikasaun hatama ba Columbia. Entaun momentu ne'e mós, se ha'u la hatene se ha'u liu karik ha'u hanoin katak kontinua duni ka lae. Momentu ha'u hanoin barak hela. Maibé ha'u hanoin, ha'u nalin mós hakarak, ha'u hakarak kontinua estuda. Entaun be, depois ha'u mós durante ne'e hanesan biin boot ka lae. Tau matan ba alin sira hotu. Entaun, ha'u haree mós sira hotu ka lae, ha'u inan-aman. Entaun, kontinua hanesan. Sai, ya, esforsa fila fali para tanba oportunidade simu bolsa estudu atu ba eskola, sei la repete tan. Loos, ya. Ya. Tuir ona prosesu sira-ne'e. Ya, sei la repete tan, entaun, ha'u dehan se moris mak hanesan ne'e, presiza kontinua bolsa estudu, entaun, di'ak liu ha'u deside kontinua kursu estudu. Tanba se aban-bainrua ha'u eskola ho graduadu, mestradu, ne'ebé ho kualifikadu, ho kualifikasaun ne'ebé di'ak. Di'ak. Fila fali mai, obviamente, ha'u-nia karreira dezenvolvimentu ne'e mós sei di'ak liután, ha'u no sei alin, bele. Alin ne'ebá mós kontente. Pasti ha'u-nia alin mós, nia pasti bangga, kontente, bangga. Ya. Ha'u mós ha'u-nia alin sira, ha'u-nia inan-aman sira, entaun dehan, di'ak liu kontinua fila fali. Tanba, pasti ha'u dehan oportunidade atu hetan tan bolsa estudu hanesan ne'e, ba tan iha universidade hanesan ne'e, pasti sei la akontese tan. Entaun, ha'u kontinua, deside hatama dehan, yes, buka dalan hanesan para bele asegura tiha ona fatin iha Colômbia ne'ebá, tanba momentu ne'e mós iha difikuldade balun ne'ebé mak kompleksu uitoan, ha'u difisil atu esplika, maibé la'ós pesoalmente kona-ba ha'u, maibé nia prosesu ne'e rasik atu bele asegura nafatin iha Colômbia ne'e mós la difisil. Tanba karik iha pasadu ne'e, seidauk iha timoroan ida mak eskola iha ne'ebá, entaun nia prosesu atu asegura timoroan ida-ne'e fatin ho fundus, rekursu ne'ebé mak oferese husi governu ho embaixada limitadu, entaun presiza halo kalkulasaun, presiza halo realokasaun ba fundus sira ne'ebé mak nesesáriu atu tau ba ha'u-nia eskola ne'e rasik, tanba eskola iha Colômbia mós la'ós baratu. Eskola ne'ebé mak karun tanba iha tan sidade Nova Iorke nia laran. Entaun la fasil, la fasil atu sira bele koloka ema ida ba eskola ne'ebá ho fundus ne'ebé mak limitadu. Entaun ha'u hanoin ida-ne'e mak desizaun, momentu ne'e difisil, kompleksu uitoan atu hetan ha'u-nia fatin iha ne'ebá. Entaun maibé ida-ne'e mós ha'u bele dehan hanesan pontus ne'ebé mak down hotu iha tempu tanba ha'u iha loron 10 nia laran ha'u tenke buka dalan oinsá para hasoru ema importante sira, koko oinsá para aproxima ho ha'u-nia, hanesan ha'u-nia network ne'ebé mak ha'u iha, durante ne'e ha'u halo servisu iha UNDP, ha'u koñese. Entaun tenke la'o mesak fali. Ya, ha'u koñese network balun, entaun ha'u tenke aproxima ema ne'ebé rekursu ne'ebé bele ajuda ha'u. Entaun ikus mai ha'u konsege hetan sira-nia apoiu, governu konsege ajuda, aumenta tan orsamentu ba ha'u-nia bolsa, entaun konsege asegura ha'u-nia fatin iha Colômbia. Entaun ne'e oinsá ne'e la'o ba ida-idak? Ha'u halo karta, ha'u halo karta, ha'u halo kontaktu. Ha'u halo kontaktu dehan ha'u agora daudaun iha difikuldade, ha'u liu bolsa estudu hanesan ne'e, ha'u iha hetan ona fatin iha Universidade Colômbia, maibé agora ha'u-nia problema mak orsamentu menus hela. Maske ha'u hetan ona fundus, ha'u hetan fundus husi bolsa estudu Fulbright ne'e rasik, aumenta tan ho fundus husi eskola ne'e rasik. Eskola mós fó fellowship mai ha'u, fellowship award mai ha'u, maibé seidauk sufisiente. Tanba eskola ne'e ninia fundu totál kuaze boot uitoan, entaun labele kobre, entaun ha'u sei menus orsamentu balun. Iha tinan ida nia laran, por ezemplu, entaun ha'u, hanesan ideia mosu iha ha'u-nia hanoin, ha'u lembra kontaktu balun ha'u hatene. Entaun ha'u buka dalan oinsá para aproxima ba to'o iha sira diretamente para ha'u bele esplika ha'u-nia situasaun. Hatete ba sira dehan ha'u hetan fatin, ha'u hela de'it ona iha loron 5 nia laran ha'u presiza halo desizaun, informa ba iha universidade ne'e katak ha'u hakarak ba eskola ne'ebá, entaun favór asegura fatin mai ha'u. Maibé se la posivel, se wainhira ha'u seidauk bele halo depozita husi parte ha'u-nian, liuhusi sira ne'ebé mak responsavel ba ha'u-nia bolsa estudu. Entaun, ha'u tenke aproxima, ikus mai, graças a Deus, ha'u hetan dalan, aproxima sira, no sira ikus mai ajuda duni ha'u, asegura duni ha'u-nia fatin iha ne'ebá, halo tiha depozita. Entaun, ikus mai ha'u-nia fatin aseguradu. Foin lalais iha marsu, abríl, abríl nia laran. Limitasaun orsamentu sei taka dalan mai ha'u para atu ba eskola. Entaun, ha'u buka dalan, ha'u mees oioin, halo kontaktu, husu dehan ida-ne'e, ema koñese ka lae, ha'u bele ba hasoru ka lae. Entaun ikus mai ha'u konsege ba hasoru. Mas atu to'o ida-ne'e mós ita la fasil ida. Difisil, tanba momentu loron, bele dehan la to'o tan loron 5, tanba momentu ne'e iha tan feriadu, ita hatene kuandu feriadu, instituisaun governu sira mós feriadu. Entaun, loron ne'ebá hasai tiha husi ha'u-nia loron ida atu buka apoiu. La sura tan ho sábadu, domingu. Entaun konta dehan loron menus 5 dias nia laran ne'e. Ne'e mak oportunidade hodi bele kontinua fali. Mas konsege hetan? Konsege hetan loron menus 5 dias nia laran. Ita-nia viewer sira hakarak hatene ne'e. Sira, la'ós sira de'it. Às vezes ha'u mós, ita hotu. Timor laran toba ke ema hanoin dehan fasil loos atu hetan. bolsa estudu hanesan ne'e, fasil loos bainhira haree iha média sosiál, ema post hanesan ne'e, hanesan ne'e. Sira ne'e instan. Mas nunka atu hatene nia prosesu. Haree kotuk, kotuk ne'e saida mak ema hasoru, enfrenta. Hanesan ohin mana nia esperiénsia de'it, iha pontu rua ne'ebé mak hampir atu rende. Mas ohin hampir atu rende ne'e, espíritu vontade hamriik fila fali. Ida-ne'e mak ita presiza atu hatene. Saida mak halo fali, mana Debbie bele hamriik fila fali. Kontrola, loron lima, kontrola, ya, kontrola além de mental. Iha rende, iha pontu rua ne'ebé mak ida primeiru, alin fila. Ida-ne'e, la'ós de'it ba iha fíziku, emosionál ne'e. Oinsá bele kontrola ida-ne'e. No oinsá bele hamriik fila fali husi tempu ida-ne'ebé ita sente atu rende. Hanesan ha'u dehan, ha'u la'ós mesak, iha ema balun mak iha ha'u-nia sorin-sorin, ha'u labele haree ha'u-nia an de'it. Tenke haree mós sira hotu-hotu. Entaun, se sira, ema seluk mós bele, ha'u ne'e la'ós, ha'u mesak mak lakon ema ne'ebé besik mós. Ema barak ne'ebé mak lakon, maibé sira esperiénsia rasik, sira konsege ultrapasa ida-ne'e sira-ne'e hotu. No ha'u mós haree, ha'u-nia família sira presiza ha'u, ha'u-nia an sira presiza ha'u, entaun ha'u mós tenke fó boot, tenke hamriik fila fali para kontinua eskola, tanba ha'u dehan oportunidade atu bá hetan bolsa estudu eskola hanesan ne'e, sei la mai fila fali tan. Obviamente, durante ha'u-nia alin moris mós, ami sempre enkoraja malu. Tapi ha'u mós, ha'u hanoin nia mós hakarak, ha'u tenke bá eskola. Ha'u hanoin nia mós hola parte iha dezafiu ha'u dehan loron lima nia laran. Maski fizikamente la iha, mas espiritualmente ne'e. Ita haree katak ida-ne'e hanesan mana Debbie nian ne'e hanesan vontade mak boot. Vontade boot, além hanesan ita situasaun ne'ebé iha okos hela, maibé nia haree hetan Timor ne'e. Signifika nia hakarak, nia hotu tiha, nia hakarak kontribui ninia matenek ne'e ba iha nasaun, no mós ba família. Ya, ne'e mak pasu iha ita-nia podcast ne'e, ita-nia Let's Glow Up from Inside Out. Mana ezemplu loos ne'e. La'ós husi fízika de'it, hasoru tiha ona iha moris ida realidade, ita hasoru triste, kontente. Mas mana nafatin hamriik husi laran ne'e. Ne'e, ida-ne'e mak hatudu nabilan ne'ebé mak automátiku husi laran sai ba. Laran, ya. Hanesan ohin dehan katak koñese UWC, hanesan bolsa estudu ne'ebé uluk ne'e hanesan ita bele dehan katak viral iha momentu ne'ebá. No ita haree agora hanesan Gen Z hela, ida agora sei iha be, fizikamente ita bele sei haree hanesan ne'e hela loos ka lae. Ya, la hanesan. Ha'u, ami, Gen Z, Gen Z. Gen Z, Gen Z. Avó. Ya. Generation avó. Oke. Mós oin nurak loos. Oin nurak? Oin nurak. Primeira vez. Ai, ha'u ne'e moris Garuda loos, mana. Aviaun hira bele tama. Tona, tona, orsida to'o status. Ya. Ya, hanesan ohin mana dehan katak fahe ona esperiénsia barak, depois, ya, iha momentu Tailándia. Sin. Ya, ya. Iha ne'ebá akompaña mós labarik sira joga bola. Desportu mós bele muda ita-nia be mentál ka lae? Ya. Ne'e, frankamente, ita bele dehan loos, tanba, se, por ezemplu, momentu ha'u ne'ebá, se ha'u estuda nafatin, estuda beik, estuda beik. Loos. Se ita la iha atividade seluk, hanesan ezersísiu ka halo desportu, halo sibuk an ka. Iya, bele ajuda ita halo balansu ita-nia moris. Se ita estuda, estuda demais, mas ita bele sai. Loos. Esperiénsia ema barak, ita-nia mentalidade, ita-nia mentál mós bele afetadu tanba estuda demais, dala ruma iha difikuldade iha ita-nia estudu. Depois, ya, ita ladún preparadu di'ak, deskansa ladún di'ak, depois ita hakerek ladún di'ak, tuir ezame mós ladún di'ak, rezultadu mai la di'ak, entaun ita stress aat ita. Entaun hanoin barak buat sira-ne'e han mós la kontrola. Han la kontrola. Han mós la kontrola. Eskola iha ne'ebá, domin iha ne'e. Sai tuir, ya, ne'e komesa ona overthinking ona. Iya, overthinking. Ita-nia mentál bele dehan afetadu tebes. Entaun, hakarak atu halo balansu mós, hanesan ohin dehan, ita han ne'ebé saudavel, halo ezersísiu. Hanesan ohin dehan, ha'u-nia interese iha futsal ho futeból. Entaun ha'u mós momentu iha ne'ebá iha kolega balun ne'ebé mak hola parte iha ekipa futeból iha kampus. Entaun sira sempre konvida ha'u, ha'u momentu ne'ebá ne'e bele dehan ha'u hanesan feto ida ka rua husi grupu komunidade ne'ebé sempre halimar futeból kada domingu. Pozisaun saida karik? Ha'u bem halai striker, sorry. Striker. Wah, striker. Striker, sorry. Sorry, sorry, oke. Mas golu hira, golu anu. Ai, golu. Sira la, sira la. Tanba joga ho mane, tanba joga. Markadór karik. Sira sempre suporta ele, suporta fó bola, suporta fó bola. Mas ha'u halai, halai tu samus. Ya, entaun sira sempre konvida ha'u ba halo ezersísiu. Ha'u rasik mós sempre. Tanba iha ne'ebá, ita bele dehan universidade kan fasilidade kompletu. Entaun, ó mak tenke inisiativa rasik, ó mak tenke interese rasik. Ya, ó mak tenke boka. Se ó la boka an, ó mak be. Ema ruma, ya, fanu ka? Estuda mós estuda rasik, kalau ba halo ezersísiu, ba partisipa atividade desportu mós tenke iha inisiativa rasik hodi halo ida-ne'e. Entaun, ya, ba halimar futeból uitoan, terus ba ezersísiu iha gym, hahán mós tenke kontroladu. Kontrola. Tanba iha ne'ebá, ita bele porsaun hahán ne'e boot. Ita mak tenke fasilidade kompletu iha, kona-ba ezersísiu nian. Sin, iha primeiru anu de'it ha'u ne'ebá, bele dehan ha'u-nia be, ha'u-nia todan sa'e tiha, tanba hahán mak, ita bele cultural shock. Primeira vez ita bá ne'ebá, ita ema hotu-hotu han porsaun hanesan ne'e, entaun ita mós ajusta tuir ema nia hahán. Servisu la kosar, mas han kosar. Ikus mai ita-nia todan sa'e tiha, foin ita hatene katak, ai, ne'e han la hanesan tiha ona, entaun tenke kontrola fali, tenke halo balansu, kontrola fali, ezersísiu, balansu ezersísiu sira-ne'e. Oke, mana, obrigada, mana ninia sharing ba oinsá atu glow up. Ó nia tempu mak termina ita. Mas antes atu fahe malu, mana. Fó lai mana ninia advice, oinsá mana bele glow up, no advice ba ita-nia viewer sira ne'ebé mak rona hela, sira ne'ebé asiste iha YouTube no podcast. Ya. Ha'u hanoin kona-ba glow up rasik hanesan ohin ita diskute uitoan. Glow up ne'e la'ós hanesan iha superfisiál de'it, iha liur de'it. Maibé mós ita bele dehan transformasaun pozitivu ne'ebé mak karik hanesan ita halo ba ita-nia an rasik. Iha espiritualmente ita-nia laran mós ne'e hanesan bele dehan glow up hotu ba ita-nia isin atu bele saudavel liután, para bele ajuda ita, ajuda ita-nia mentál, ajuda ita-nia estudu, ajuda ita-nia servisu ne'e mós. Ita bele dehan hanesan glow up ida hotu. Transformasaun pozitivu sira ne'ebé ita halo ba ita-nia moris. La'ós make up, touch up. Maibé ezersísiu, han ne'ebé mós saudavel. Karik ezersísiu espirituál mós, han ne'ebé mak bele dehan saudavel ba ita-nia espíritu, liuhusi orasaun, labele laran moras ema. Atividade seluk, ya. Ita ezersísiu sira hanesan ne'e, ne'e mós presiza prátika, kala dala ruma, sei, hanesan ita ema, ita-nia natureza ema sempre iha. La konsege kontrola, buat sira. Sempre buat sira hanesan ne'e. Entaun, glow up sira mak hanesan ne'e la. Ya, definisaun, ha'u la hatene atu definisaun hanesan ne'ebé. Ema karik bele tau nia definisaun. Ya, definisaun bele barak. Definisaun bele barak, maibé se la prátika hanesan ne'e la. Ita ko'alia barbarak, mas la boka, hanesan ne'e. Ya, ya, se ita ko'alia de'it, ita la hatene buat ida, ha'u hanoin. Advice, kona-ba advice. Ba viewers ya. Ha'u la hatene se, ya, bele dehan, karik ita moris ne'e iha nia ups and down ne'e. Ya, iha tempu balun ita iha buat ne'ebé mak ita hetan, ita hakarak espetativa. Maibé iha tempu balun mós bele sai obstákulu boot mai ita, dezafiu boot mai ita. Maibé hanesan ita ema, ita la moris mesak. Ita iha kolegas, iha amiga, amigos, iha família. Ema ne'ebé barak mak karik ita halo saida mak sai hanesan role model ba sira, sira look up mai ita, sira hateke mai ita. Entaun, ita mós karik hanoin oinsá ita atu fó fila fali ba sira hotu. Ita karik durante ne'e ita hanoin dehan ita hetan buat barak kona sira, hanesan priviléjiu ida mai ita-nia moris. Konsege sira oferese buat hotu-hotu mai ita. Maibé ita hanoin oinsá atu fó fila fali ba sira mós. Entaun karik hanesan iha ha'u-nia ezemplu karik iha tempu balun memang sente hanesan dezafiu boot. Hanoin dehan down loos tiha ona, karik atu la hatene atu ultrapasa momentu sira-ne'e oinsá, sá haree fila fali ba ema sira ne'ebé durante ne'e ita-nia sorin. Entaun oinsá para ita bele reforsa fali ita-nia an, esforsa fali ita-nia an, hamriik fila fali ita bele halo, oinsá halo di'ak para la'ós de'it ba ita-nia an, ba sira hotu. Tanba ita mós hakarak atu halo ita-nia família no ita-nia ema sira ita-nia sorin-sorin kontente. Kontente, ya. Ya, entaun ita bele halo ida-ne'e. Sesuai ita dehan. Hanoin husi ita-nia an hotu, loos ka lae. Hanoin husi ita-nia an hotu, tenke karik ita-nia moris ne'e hanesan iha tetu ida karik, se sorin mak todan liu, hanesan ita hanoin atu halo balansa ita-nia an. Se hanesan estuda mak maka'as demais. Halo tiha buat, halo fali sira mak bele. Ya, halo ezersísiu, sente ko'alia ezersísiu, partisipa atividade desportiva ruma. Para bele ita-nia moris ne'e hanesan Balansu. Balansu la. La, se ita halis, halis ita mós ita bele todan sorin. Todan sorin, ya. Tumbu ke samping, kalau tumbu ke atas. Loos. Entaun, mana, thank you so much. Obrigadu barak, konvida. Episódiu segunda, ami mak obrigadu barak, ha'u hatene viewers sira iha uma mós sira asiste tiha, klik fila fali. Oh, ya, ya, ya. Ne'e tenke ser, ne'e tenke ser. Tenke repete, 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 bele para bele la tuir, bá tuir mana Debby nia. Amin. Prosesu. Tanba glow up ne'e paket komplit luar biasa, kabe. Kona-ba edukasaun de'it. Ya, ya, ya. Mate besik mai ne'e ita falla ne'e ida rua de'it. Ya. Falla ne'e atu fó reflesaun katak ita tenke haree lessons learned ba ita-nia moris, ya. Oke. So, ya. So, thank you so much, mana. Obrigadu barak. Sharing ona iha estúdiu. Thank you. Oke. By the way, safe flight ya. Safe flight, safe flight. Thank you. Oke, ya. Obrigadu barak. Ai, mon Joel. Episódiu segunda. Atu ko'alia tan saida? Buat hotu klaru ona. Klaru tan. Fanun joven sira para atu hadeer, labele halimar de'it telefone, depois husik buat hotu-hotu. Ya, telefone mós hanesan meius ida atu, meius komunikasaun, buka informasaun, maibé ita presiza atu fó tempu. Ne'e mak hanesan ohin mana dehan ne'e, balansu ne'e importante. Loos. Supaya ita-nia moris labele, labele sira haliza ba sorin de'it ka. Tenke nafatin firme, oinsá bele hamriik husi prosesu sira. Loos, ya. Entaun, ba viewers sira ne'ebé iha uma, keta haluha asiste podcast ida-ne'e. Hanorin, ita ohin episódiu segunda ita lori ona bainaka ne'ebé mak provas, nia hanesan provas sira oinsá ita glow up, husi laran, mak sai ba iha li'ur. Sai ba li'ur, ya. Sira ne'ebé mak asiste hela oras ne'e daudaun, keta haluha fó imi-nia komentáriu, se ita-boot sei interesante ho tema sira ne'ebé mak ami sei, ita sei ko'alia, loos, iha episódiu sira tuirmai, ka oinsá imi hakarak hatene oinsá atu glow up, hanesan mana Debby, no depois ita-nia guest sira tuirmai tan. Ita sei bele hatán imi-nia question, pergunta sira hotu. Se ami rua Joel labele, ita iha guest. Kalma, ami prepara ona. No, tuirmai, episódiu tuirmai, paket komplit, glow up, hanesan mana Debby. So, entaun, maun Joel, ita atu fahe malu mós todan. Só ke mana bá tiha ona, mana tiha ne'e karik ha'u lakohi fila malu. Entaun, keta haluha atu fó komentáriu, no ita sei hasoru malu fila fali iha episódiu tuirmai, ho bainaka oin seluk. No keta haluha ita-nia password. Mak saida? Liafuan májiku mak 142. Mai ita glow up from inside out. Bye. Dadeer kuandu ha'u bá eskola ne'e, sente hanesan oin, ulun moras, kabun-laran tarutu, no estómagu ne'e tama seda karik. Kabun-laran tarutu hanesan ema baku babadok ne'e. Han paun ruma, han iha ne'ebé, ita bele han. Importante mak ne'e keta husik liu matabixu. Se lae lori bento. Bento ne'e, saida tan ona? Lunch box ka? Ya. Oke. Nusá mak ita han matabixu mós, ita nafatin hamlaha. Se hamlaha nafatin, ya han nafatin. Ne'e, hotu. Lote ibun mam tolo lai, tolo lai, tolo lai. Keta halimar, keta halimar. Buat hanesan ne'e mak. Glow up from inside out. See you next time. Programa ne'e realiza husi WFP no hetan apoiu husi KOICA. Produsaun Monzo Video Works.